Well, es I ysgol uwchradd Llandrindod ac ges I addysg yn Llandrindod oedd plant yn edrych ar y pwnc fel rhyw fath o joke os cofyn iawn yn y ran fwy o achosion. Doedd ddim yn cael ei trin o ddifri, doedd ddim yn effeithio iawn achos oedd rhaid I mi dysgu, wel, dechrau dysgu eto pan o'n i'n oedolyn. Felly, dwi ddim yn meddwl bod y system yn deg iawn I gwbl I blant yn neb arall a dyna fod yn hawl I bob dynesydd yng Nghymru allu siarad Cymraeg. Felly dyna pam dwi'n cefnogi'r ymgyrch addysg Cymraeg I bawb.